Дьиэ таһына хаабыл хаабылаах хаабаба капканнабыт баран иһэбит мантан чугас бу хотонум кэнниттэн уже тайхабыт хааланна Таххаммыт Туох таҥныбытаар, идиотаам ыраатта манна. Эһиэхэ били Дьэ, ону кэстэлээн биһиэхэ булт сезона, саарба сезона бүттэ. Сурук бүтүөр дылы кэтэспэккэ эрдэ иһэр дьиҥинэн үчүгэй. Олох кэлэн кэлбит мата хаас Харбалар айанныыллар. Олор кэлэннэр олохсуйа этилэр. Ону барытын эһэм биһэ бултуу бултуур эмиэ табыгаһа суох. Манна дьиэ таһынааҕы капкааннарбыт бүтэһик капкаана эһэм биһиэхэ Дьэ, эһиги аҥалы тур. Эһиил эмиэ сезон саҕаланыы. Турар Оны капкан идергете маннык көрөҕө ыраас соҕус сиргэ иитэ Ыраахтан көстөрүн курдукуна. Маннык хыгынахха туора бөлтөкөй ыраахтан көстөр сиргэ. Оны маннык хайыыны. Ону маны ыйаан кэбиһэ тэлибириир гына. Өссө аны тугу хайыылар били. Дискалары Ону бу терапевтическэй ыйаабыт. Уонна барыта маннык тэптиргэ оҥоро капкааннарбы. Төһө да гуманнай дьарыйым буоллун да хайаатына. Мин бүтэбэн бараннар. Кутуйа хайабата хайабатын диэн. Өө Ардыр хин бир хайа халаан булай. Тардыллаҥҥын иэнчэ сүмэ хотуннаан киһи буолан хин тардыллабын хайыы. Онно кырдык өр Обычно Бу маннык сыгынахха иһин буоллаҕына кутуйах адьака постоянно сылдьа сылдьар буолла. Ол иһин араас кутуйахтар буолаллар. Уонна булла да кутуйах простые умах буолалар. Дьаабылаан киирэр. Ол иһин барыта маннык тэптиргэлээн иһэ. Чэ кутуйах тыыппа. Хас күн буола-буола көрөн? Бу маны бастаан ичи хаарба айаныгар айанныыр кэмигэр олох хоторо көрөбүт. Үстүү, төттүү хонук буола-буола. Төһөнөн чаастык көрөбүн да оччонон үчүгэй наоборот. Кэлэ барата бу дьиэбиттэн чугас буолан олох манан постоянно сылдьар буоламмын олох постоянно көрө сылдьабын. Холобура онтон хаарба айаннаан бүтэ аалар дьэ. Айаннаан бүппүтүн кэннэ уже уончалыы ый аҥаардыыта иин буола-буола көрөбүн. Бу холобура уже билигин хаарба айана хаалана илик сааскы айана. Оо, ол иһин көрбөтөҕүм ыраатта ыйтан ый аҥаартан отто. Хаҥа дьыл кэннитэ көрбүтүм. Мэҥиэбэр оттон ону маны сытта. Балыгы мин ону чачы идэһэ миин элбэх буолан хайыыбын. Хаан бөлүөҕүн. Хаан бөлүөҕүн сытытабын. Ынырыктык кэлэллэр онно. Онно өссө рыбы же курдук кутан биэрэбин. Арасаа кутуталаан биэрэбин. Уонна ону ыгатылыыбын. Шприц курдук. Ата бу тэптэргэ оҥоруута диэн боростуой булалах. Инник үс атахтаан кэбиһэбит. Бу сиэрдиэни ыламмын маннык гынан биһэбит. Уонна бу барбатын иинэми манан боробулуоханан быанан баайа кэбиһэ. Уонна манна мутуктаах маһа батыра хаайан биһэбин манна туга. Тылбыыта диэн болор туу Уонна бу маннык хайыыбын. Сүрэҕэрдэхпинэ манныктыыбын или олохтоон ол сүрэҕэрбэтэхпинэ бу бэйэтинэн ыламмын мутукка маннык иилэн кэбиһэбин. Син биир хаабы мөхсөр буолуо. Онтон төлөтөбөн ыйаан таһаарар. Сытар табаны чугаһаатаҕына үчүгэй буолар. Уонна капкааҥҥын хайда даҕаны ону наһаа иһдьэ уйан иһигэр уурумуохха наада. Арыый бэттэх. Бэттэх буоллаҕына ордук киирэр. Кини ардыгар тот дэлби астаах айан дьылга өҥө-өҥө быраалааччы. Ону Түгэх буллаҕына ситэ капкаҥҥа тиийбэккэ эрэ тэҥҥэ аалар. Ол иһин капкаҥҥын туох оҕус гынан, таһырдьа оҕус гынан. Оннукка дьэ иҥнэр. Онтон аһары өйдөөх хаарбала булаллар адыгар. Ону ылаҥҥын бу уйа үрдүнэн сылдьар кини. Өйдөөх баай хаарба. Уонна уйаҕа киирбэккэ олох. Ону үрдүөр угун миаманы. Оччоҕуна иҥнэр. Сиэр-туом баар булаа. Айылҕа кистэлэҥэ ынырык элбэх. Киһи тыаҕа сылдьар киһи Айылҕа кистэлэҥин иһин биир алтыһа дьаан оннута. Сиэр-туом былыр-былыргаттан тутуһуллан кэлбит. Киһи-киһи туспа сиэрдээх-туомнаах. Мин бэйэм ото сиэрим-туомум диэн ото бастаан хаата даҕаны сезон саҕаланыытыгар таххарбар таххан иһэммин аартыктар бааллар дьэ холобура. Оо онно кыратык амынньыардары хайааммын кутааттаммын дэ атын сылдьабын мин үксү. Ол иһин атым сиэлиттэн кыратык алаадьылаа иһэн дьоммун айах тутабын эһэкээммиттэн көрдөһөбүн. Дьэ быйылгы сезону үчүгдүк хайаа тон өлүүлээх хайаа диэн алкыыбын хайыыбын. Уонна киһи бултуу сылдьан, айылҕаҕа сылдьан хайаатар даҕаны чэнчиһи ырааһы тутуһа дьобуохтаах. Онно-манна холобура чэйдээн иһин баранна дьоннор кэнсиэрбэлэрин аһаан иһин баран буруҕаан бэлэдэ. Оннук булуохтаах. Олор барыта хомуна сылдьыахтаах киһи. Уонна то хайдах эрэ то ийэ айылҕабытыгар хоромньуну таһаарбат курдук дьаһанаан, иһэнээн барытын оннук хайыһыдьыахтаах. Оччоҕо дьэ нормально ба. Уонна биир хаамай тугум баар. Ити холобура былыргы бутуттар иһин олох кэпсээнньитэ иһин тугу да кэпсээбэт иһин дьоннор диэбит да. Ону биһиэхэ хайдах эрэ наоборот оннук туох былыр-былыргыттан чыамайкалар аһаҕас дьоммут ту хайдах ту. Былыргы булчут оҕонньоттору кытта кэпсэтэр эрдэхпинэ дьэ ол оҕонньотторум наоборот ынырык кэпсээннээх оҕонньоттор этэ. Ары тардыар олох хымыалыы хымыалыы олорор диэн хайыыгын, токуйдугун. А на самом деле барыта олохторугар буолбут тугу кэпсииллэр бу. Онон үчүгэйдик уустаан ураннаан кэпсииллэр этэ. Онон ынырык байанайдаах оонньоттор этэ. Уонна даан миигин үөрэтэллэр этэ. Биһи байанайбыт Алдьархай дьэллэм, алдьархай маннык барытын киһиэхэ барытыгар бэрсэр, киһиэхэ барытыгар үөрүүнү эрэ түстүүр туох айыы дииллэр этэ. Ол иһинэн үөрүүгүнэн бултаабыккынан чугас дьоҥҥор, билэр дьоҥҥор үчүгэйдик кэпсии, үөрэтэ, бэрсэ сырыт диэннэр үөрэтэллэр этэ оҕонньотторум. Ол иһин оттон билигин эмиэ оннук олор оонньотор үөрэтиилэринэн иһин оттон бэйэм бэйэм кэннибиттэн кэлэр уолаттарга бырааттарбар оннук диэн үөрэтэ үөрэтэ сылдьабын. Хаас кустуубут онно куспутугар дьэ барыта бырааттарбын мунньаммын кустуубут. Олорбор эмиэ дьэ кус кус сезонун быһа дьэ үөрэтэбин такайабын олох. Маннык болуоттаах маннык хайыахтааххыт оннук хайыахтааххыт диэн оннук. Уонна ити холобура бырааттар кэлэн бараннар бастаан бултаһалларын хаҕана хайгыыллар этэ. Хайдах эрэ Хынньана кэллибит дииллэр. Биһи хынньана кэлбиппит онно иди. Ону булт диэн туоҕа үлэ. Оннооҕор куска үлэлээҥҥин кустуугун. Биһиэнэ барыта үрэх сир буолан алдьархай уубут таҥхаххай. Биирдэ кэлэр буолна бары хокулаалар, аҕыйах хонугунан уже уубут хокулаалар. Онно быһыккын иини үчүгэй оҥоруоххун наада, хайыахха наада. Ол иһин ынырык бастакы күннэ бүтэр алдьархай кэтиибит, маныгыбыт уубутун. Ону ол бырааттарым кэлэн баранна хайыыллар. Биир манна ханньана көбүппүт ээ аны. Түүнүн кустаан бараннар киирэннэр сытаары гынан кыраллар. Онно туруораммын үлэлэтэбин кинилэри. Онно Ол быһыыга ходоһо хомуйабыт, хайыыбыт элбэх үлэ Улахан убайбыт кэллэ. Романов Василий диэн сыамайка. Бу мин двоюродной убайым. Бииргэ кустуубут, бииргэ оттуубут, барыта барыта туох туох баабын барыта биир. Тэ дьиэбит атын, ойохторбут аттар диэби курдук. Оннук. Ылса бэрсэ олоробут постоянно. Куска барыта бииргэ. Хаас күһүн Намыһах диэн иһин битиэрдэннэ бараммыт ибии. Оҕолорбуту кытта кэлэр киһилбэттэх. Баһаамай кырабыт быйыл. Это постоянно хаамай кырабыт хаамай кыра көксүппут. Дьэ маннык маннык тиийэ бырааттарбытын барытын оҕолорбутун батыһыннара дьоммут кустуубут. Онно хас түт биэс турданан кустуубут. Барыта элбээн хаһыы ахсы тохсу өйүн буолабыт. Бырааттарбыт соло буолла да кэлэ тураллар. Бырааттары, аймахтыылары барышы табаарыстары мунньар урут-уруккаттан бэйэм соҕотох соҕотох уол буоламмын дуу, хайдах дуу бырааттарбын, убайдарбын ынырыктык. Маннык түмүөхпүн баҕарар этим. Ону кэнники иһин онтум табыллан эрэр быһыылаах. Итистим дьэ. Аа, иһин итистим. Иннинэн барыта билигин барыта олох. Чөкө, все бадык дьыл. Би брапы киирэн тааса куотаабыт. Намыһах кадьан кустаан көрүлүбүт. Күнү ылахтаһабыт хайыыбыт. Оҕо дьон ыттарбытын аһатабыт хайыыбыт. Баака быйыл биир баараты даҕаны оттубутун кыайан үөрэппэккэ хааллыбыт. Оннук. Ыттаргытынан кустугут дуо? Ыттарбытынан кустаан була. Хасса даайда. Аанньа кустабытын киинэ була Түүнүн түүнүн тылаан бараммыт бары ыттарбытын барытын босхо ытабыт. Маннык уһун буолаталаан баран бу дьон олорбутун көрдүлүүбүт. Араанньабытын барытын булаттыбыт. Андахай булаллар. Ити оҕолорун диэн эттэххэ наһааннык элбэхтик төрөппөппүн өссө олох туох эрэ бэйэтин булка көрдөрбүт эрэ тыһыны төрөтөбүн. Ол хоро дьоннор хайыылар да билигин Хаана үчүгэй, төрдө үчүгэй дии-диилэр бултаппаккалар тааммаатка оҥорон биэрэллэр. Бултатан көрбөккөлөр эрэ төрүт өтөлөрүт буолаллар. Онсо сыанаҕа атылыыллар. Мин иннэ олох утарабын. Уонна биир хаамай утарарым диэн ити Иоволга. Иоволу биһи бэйэбит боруода да быһыытынан үчүгэйдик оҥорбокко сылдьаммыт Барса республика иһиттэн таһаарымыахха наада диэн мин этиилээхпин. Бастаан бэйэбит иһигэр олох конкретно оҥоруохха наада. Онтон биирдэ дьэ зарубеж олох конкретно үчүгдүк боруонутун быһааран баран биирдэ дьэ зарубеж таһаарыахтаахпыт диэн хайыыбын. Баар сыыһа токуйдуурум буолуо. Сорохтор этэллэр дьэ наоборот билигин манна атыыламмыт зарубеж таһаараммыт реклама оҥороммут ыттарбыт бэйэтэ наата барына көрдөрөннөр Биһи ытыыр интэриэс баар буолуо этэ дииллэр. Ону мин сөпсөспөппүн. Бастаан биһи үчүгэйдик оҥорон бараммыт дьэ хайа этибит диэн хайаан көрөбүн да ону эмиэ киирсии элбэх. Онтон бэйэм ыттарым туһунан тархаппытым туһунан буола этэр буоллахха уу ыраатта чэ. Аан бастакы биир Найда диэн ыты төрөтөммүн оҕоломмун олору тархаппытым. Найдабыт 5 оҕону төрөппүтэ. Биир тыһы уонна түөрт атыырын. Тыһыны араас дьаһайан биэрэн бараммыт түөрт оҕону үллэстибиппит. Биир оҕото бу эйиэхэ барбыта Казбек. Биир манна дохсун диэн хаалбыта бэйэбэр. Биир таһаараа ыалларбар Холдьут диэн барбыта. Уонна ол тыһыны ытыылан ылбыт киһибэр Хаҥалас Дьөппөнүн киһитэ баарда Герман. Ол киһиэхэ биэрбитим. Онтон атаах диэн ааттаабыт. Ол атааҕа билигин оттон Дьөппөн эҥэргэ билиҥҥи эҥэр уос номоҕо буола сылдьар. Ол атаах дуо диэн ити билигин даҕаны кэпсииллэр дьоннор. Атаах сиэннэрэ иһин туохтаныктар быһыылаах. Ти дорообо мен онтон Дорообо мен онтон төрдүлээх. Быһайын кэлэһэ диэбит. Бу аттынааҕы Апанасийдарын буллаан суолдьут диэн миитин ол ол наайда оҕотун ылбыттара, олор уолдьуттара эмиэ олох ытыктааҕа этэ Биир кэмҥэ биир периодка уолдьут бултаабыт булдунан аһаан-сиэн олорбуппут билимээнэ дэриэбинэ аҥаара диэбит курдук. Ол миэхэ хаалбыт дохсунум буоллаҕына Саарбатыгар олох үчүгэй этэ, Казбек эмиэ, Казбек эмиэ олох үчүгэй этэ ытта саарбатыгар. Кэнники ким бултаппыта дии Байбал Тимэппиэйэ Байбал. Олох батыһыннара дьарыт. Оннук, онтон кэнники бу ол Маарын эппитин курдук ким этэй? Максимов Николай Николаевичтан Белка диэн тыһытыламмын төрөппүтүм иккитэ. Онтон Бастаан аҕыс оҕоломмута, онтон кэнники тоҕус оҕоломмута. Ол олоруттан иһин дьоннорунан түҥэтэлээбитим. Сорохторо сорохторо өлөн иһин хаалбыттара, ыт оҕото иһин алдьархайан өлөр эчи туохха чуҥкаҕа айан дэлби. Уонна биһи манна арыый ыраах оҕус буоламмыт айаннарын да кыайбаккалар иһин өлөллөр хайыыллар бастаан тиийээт аҕыйах тыыннаах хаалбыт Ты иһиттэхпинэ үчүгэйдэр. Былырыын ҥа дылы биир оҕото баарта Алдан Хатыстыырыгар табаарыспар Андруха Балерка диэн уолга. Ол ыт эмиэ алдьархай үчүгэйдик дьэ бултаан иһэн оһолго түһэн хаалбыта. Биир Горнайга эмиэ тиийбит ытым эмиэ үчүгэй бары бултаан иһэн быйыл сүтэ хаалбыт. Итинник эмиэ ыт сүтэрэ кэлэр элбэх, текучка элбэх. Аны Ямбуйуттан Чурапчыга Аннакылааһынньыкпа Кирилли Мишка тиийэммит сиһиннэрэммит онно 9 оҕону оҥорон кэлбитэ. Ол улар Ленскэйинээн, Чурапчырнаан эмиэ тархаммыттара. Онно сотору дөрүҥ-дөрүҥ онтон иһин туохтар кэлэллэр. Кэпсээннэр маннык бултаатылар, оннук бултаатылар диэн үчүгэйдэр быһалаах, ирдэрбэттэр быһалаахчыта. Биир оҕото Уламтукаҕа баар, Кыраһа диэн ааттаах Уламтуканыттан билигин байыта сылдьар быһалаах Мэҥэ Уламтукатыгар ытыана. Уонна инник уонна ыттарыта иликпин улаханнык олох бэрэбиэркэлэммит эрэ тыһыттары төрөтөбүн олох. Булка хайаабыт ыты. Выставкаҕа кыттыбытыҥ да Аа, быыстапкаҕа кыттан. Быыстапкаҕа кыттан диэн ити быыстапкаҕа интэриэс бастаан суох этэ. Онтон Та маннык кэлэн көрөн эрэ ааһар этим мимоходом. Онтон ити Ямбуйум баар буолбутун кэннэ Ямбуйум эһэҕэ интэриэстээх буолан, онтон эһэни үрдэрээһиҥҥэ дьэ интэриэһиргээммит Ээ, ырааттаҕа дии. Ямбуй үс саастааҕар. Онно дьэ интэриэһиргээммит барбыппыт бастаан. Онно тиийэммит дьэ бастаан Кыымааҥҥа Майаҕа тиийэммит эһэни үрдүнэн көрбүппүт. Онно дьону соһуппута, туох хантан кэлбит ытыйбаҕа буолбуттара. Онтон ото дьэ быыстапканы интэриэһиргээн, дьэ бу кырдьыктыы наадалаах эбит диэммин олох бигэ туох кэлбитэ санаа. Тоҕо диэтэргин ол илдьэн онно сыаптаах эһэҕэ боруобалаатаҕым аайы ытым хайдан хайаан испитэ. Таһырдьа уже эһэҕини эһэ булдугар көрдөрүүтэ уже атын буолан киирэн барбыта. Манна тыаҕа аҕаламмын бирибиккэлиибин, онно дьэммин эһэни үрдүнэн көрөбүн, олох хас иттэҕим аайы уже атын буолан иһэр, уже тыаҕа сылдьыыта. Алдьархай наадалаабыт ити. Тупсан иһэр эбит аа. Ити хоро дьоннор Этэллэр дьэ, ити сыаптаах эһэни үрдэрээһин диэн таах ымыйа игин диэн оннук Оонньуу-күлүү. оонньуу-күлүү диэн хайыылар эбит, оннук буолбатах эбит. Именно ыты үөрэтээһин ынырык наадалаах туох эбит ити. Метод эбит итинник сыаптааҕы хайаан билсиһиннэрэ. Онтубутун ити бобон кэбиһэннэр туохталах. Бобон кэбиһии диэн буолбатах билигин өссө туох быһыытынан көҥүллэнэр кинологическай мероприятие быһыытынан ону туохтардаах ряд ограничений ол онтуйан биһи манна кыай арыйдаан тэрийээччилэр арыйда кыана иликтэр өссө чуть ол онтуйбутун кыайдахтарына О дьэ кыал ити кыаллара тыллара дьакайдаах бу ыт иитээһинигэр ыты булка соһооһуҥҥа ынырыктааха көмө эбит. Төһүү күүс буолар. Төһүү күүс буолар эбит олох. Биэһин бырыһыана аччаабыта биэһин бырыһыана интэн киһи хайыы эбит олох. Алдьархай көмөлөһөр эбит биэһин бырыһыана ыкка. Эһэ булда диэн алдьархайдаах ыарахан буолар. Тыһыынчаттан биримээн сүүс ыттан биир эрэ баар буолуон эһэҕэ барар. Тайахсыт ыт элбэх, саарбаһыт ыт элбэх, онтон эһэ аҕа барар олох аҕыйах. Кини тыынын кыайар диye. Кини тыынын, кини тугун Сорох ыттар бу бааллар дии да. Урут мин тардаатым, элбэх ыттаатым. Эһэ, эһэ, тыаҕа эһэ баарын билбэтим. Ол аата маннык баар буоллар эһэбитин биир Ханна барыаҕай? Ханна барыаҕай? Урут да элбэх, билигин да элбэх, билигин өссө букатын элбээтэ. Бу кэнники Ямбуй баар буолуоттан дьэ эһэ баарын мин биллим. Кырдьык аттыга сылдьар эбит дии. Кырдьык аттыга сылдьар эбит. Онно Туох элбэхпин ээ. Кылгычара игин. Оо, дьоннор хоромньу элбэх буолла. Бу элбэх ылгылаах убайым билэр булла. Саас саас бары батыһыннараллара да почти. Биэлэр бары батыһыннараллар. Сотору Бэс иин диэки Бэс ыйын диэки оруобуна особенно олох Бэс ыйын хаҕана хапсар Оннук кэмэ быһыылаах. буолар. Сүүрүн Бэс ыйыгар хаҕана бу сири көрөргө холуһаҥы көрөөччүккэ уже аҕыйаабыт. Уаалара олох. сүүрүн саҕана атыы күүскэ аһыыр. Оннук элбээтилэр онно олох. Бу кэнники биһиэхэ атын дойдулар курдук улаханнык үүтээннэр киин киирбэттэр этэ. Биһи эһэлэрбит бэрэдэктээх оҕус буолаллар этэ. Бу кэнники кэмнэргэ олох боруоста киирэр буоллулар. Оннооҕор бу балаакканан оттуу сылдьар дьоҥҥо кэлэр буоллулар. Кэлэннэр бу манна аттыгар сытар астарын Төбө ынах төбөтүн били сиэллэн кучахтары кутуй. Онтон Манна хостоон бараллар. балааккалар бииргэ чугас сытар. Чугас ба? Ону хостоон илдьэ бараҕар. Оннук. Оттуу сытын. Аны аатар бэйэбит даҕаны элбээтибит или хайдах дуу эһэлэрбит иһин кылыбы барыта бэйэбитин көрө сылдьар буоланнар дуу хайдах олох куттамат буоллар киһитэ. Бөрөлөрбүт тута бэйэбит суолбутунан сылдьаллар олох. Тахаас кустуубутугар аттыбыта диэбэттэр. Аа. Аатыгыты куттаммыт диэбэ. Эһэ. Эһэ даҕаны бөрө даҕаны тугута. Биир күн бөрөбүт тута чүчүгэ сол кэлэн улуйан ылта. Утуппатаҕа дии. Аны эһэбит буоллаҕына олох манна мырааммыт үрдүгэр бу мантан олох чуп-чугас сирдээххэ кэлэн биир эһэни ыппыт үрээдьэр ол булбут. Ити саас. Биир эһэ буоллаҕына бу манна суолга киирэн баран ол же күн. Кэлэн үүтээммитигэр кэтиллэн баран төттөрү ыстаммыт. Ол кыракый оҕус эһэ. Оннук. Элбэх наһаа. Уруккуттан быдан элбээтэ дьоллоох. Ахсаана элбээтэ. Или эбэтэр көһөн киирии элбэҕэ буолуо. Эҕэрдэ эбитэ буолла. Ити холобура сайын иһин сылгыларгын иһин көрө бараан дии баардаан уохта. Ону толооҥҥо көрдүн да олох. Бүтүннүү сылгы тэпсибит курдук барыта эһэ буолар да. Эһэ буолар дии. Эчи эһэ регулирование хайда да лицензия бэриллиэхтээх буолла. Билигин эмиэ анаабар. Наһаа элбээбитинэн. Наһаа элбээбитинэн обязательно иһин биир дэриэбинэ аайы бэриллиэхтээх. Ханан да элбээтэ былаат сиэһиттээҕим аайы. Администрациялар билигин туруорса сатыыллар даҕаны пока туох да регулирование диэн биэрэ иликтэр кимиэхэ даҕаны. Ыла иликтэр диэбит да билигин даҕаны. Онтон а так туйахтаах лицензиятыгар дьэ былырыыҥҥаттан ата бэрээдэктэннибит биһиэхэ манна дэриэбинэбитигэр. Былырыыҥҥаттан ата бэйэбитигэр манна аҕаланнар оо жеребьевка ыыппыттара. Онтубут алдьархайын көмөлөстө. Аҥардас биһи дэриэбинэбититтэн алта киһи тигистэ былырыын бу бу сезоҥҥа ааспыт сезоҥҥа. Ол иннинэ биһи лицензия оонньотуллар эрэ үһү диэммит истэр эрэ этибит. Үһүтэн эрэ Үһү. Онтон мин өссө иһин арый кэлэр барар буоламмын Кэлэр барар буола кэм иһин ардыгар биирдэ эмит тиксэр этим. Куоракка киирэммин уочараттааммын олох ньомойдааммын. Онтон атыттан баша тиксибэттэр этэ. Онтон дьэ ол былырыыҥҥаттан туруорсан туруорсан Баһылай эмиэ былырыын туртас лицензия тиксэн туохту дьэ дьоллоно Ол ол бу нэһилиэккит иһигэр лицензия түҥэтиллибитигэр ким күүрбүтэй көппүтэй дуу хайдах дуу Аа ол хайдах да ханаҥҥыт оннук бэйэҕит үллэстэр буоллугут ол туохпутугар лицензияҕа отору туруккаттан ise булчуттар бары туруорсабыт бу дэриэбинэ булчуттара хас экологиялар кэллэхтэрин бардахтарын аайы уонна администра олохтоох администрациябыт главабыт Эмиэ туруорсан иһин бу экологиябыт хотуна Никитина Антонина Михайловна иһин утары барар өйдөөтөө уһук нэһилиэктэр кыайан киирэллэрэ-таххаллара ыарахан. Августка особенно биһиэхэ ардаан кэбистэ да солбук суккулаҥалар, кыайан барар кыах суккулаалар лицензия түҥэтиитигэр. Ол иһин ону өйдөөннөр былырыыҥҥаттан дьэ бэйэтигэр олохтоох дьоҥҥо тиксэриэххэ диэннэр хайаатылар. Ол аата бу Утары бардылар. территориятын хөп түбэһэр лицензияны эйиэхэ аҕалар. Аха. Онтон ити бэрэ лицензията иҥин диэн көрүллэр дуу манна? Манна көрүллэр эптэ. Только эмиэ туох баай. Опыты биһиэнэ резерват буолла дии. Особо особо охраняемый природный резерват диэн. Ол иһин туох баайа бюрократиялаах оҕус буоллах. Бытаан оҕус. Билигин түргэн оҕус буолар этэ буоллар. Үчүгэй буолуо этэ даҕаны. Тэһин биэрэллэр этэ урут. Быйыл пока ыла иликпит биһи. Биэриэхтээхтэр диэн эрэнэбит этэ. Биэриэхпит диэбиттэрэ. Сайдыбат да этибит. Хайдаҕый ити Ээ, ити мин санаабар олох сыыһа. Ити дьиҥинэн антан иннигэр саҕарыппыттара наоборот сөп курдук. 15 сентябрьтан диэн дьиҥинэн ровно началата. Онтон кэннитэ, кэннин суруга олох сөпсөспөппүн интиннэбин. Найаабынан бүтэриэххэ наада буоллаҕа. Найаап 15-инэн хотя бы. А так мин биир мечталаахпын олох. Эчи лицензия тугар. Олох башы Россия үрдүнэн барытын уларытын эбитэ холобура. Олох президент эбитин була дии көрүү. Туох Бу лицензиятын бу сроктар баалар баттачы. Холобура ол туохтан да буоллун. Сентябтан декабка дылы да буоллун. Только бу срокка барытыгар биэрбэккэ эрэ күннээҕинэн биэриэххэ дьэ. Уонна свободная продажа таһаарыахха наада дьэ лицензияны. Ол аата холобура биир күнүн тарифтаан биэрэҕин. Биир күнэ биэс мөһөөх дии. Эн тыаҕа баран кэлэрин лицензияны ылбытыгар. Ол аата бултуур киһи буоллаҕына холобура былааннанар. Мин бу өрөбүллэргэ тыаҕа таххыахпын наада, бултуохпун баҕарабын диир. Аһа, үс хонукка баран кэлэбин диир. Һэ, баран ол лицензияны атылыы сиртэн лицензия көрдүүр. Һэ, эн хас күн хонукка баран кэлэҕин дииллэр. Үс хонукка. Аһа, сөп. Үс хонукка ылан биэрэллэр. Ол аата балтараа тыһыынчаны төлүүр онно. Бүттэ үс эрэ күн кини туохтаах. Көҥүллээх. Көҥүллээх. Аһа. Үс күн баран кэллэ, бүттэ. Лицензията бүтэ аалар. Ол киһи баар, ол киһи Срогу быһа лицензиялэммэккэ эрэ ол үс күнүнэн сылгы бултаан бүтэ аалыан сөп Онтон сорохтор буоллаҕына хас субуота аайы, хас пятница аайы барыахтара, онно өссө эбии төлөөн иһиэхтэрэ. Ынырыктаахай элбэх харчы киириэ этэ уонна киһи барыта булту тиксиэ этэ уонна мин санаабар хоромньута да аҕыйах буолуо этэ. Холобура билигин лицензиялэммэккэ эрэ биир лицензиянан эчи атыылаһаллыбыт баара уһуга тыһыынча биэс мөһөөххө атыылаһаллыбыт лицензиянан бу сентябрьтан декабрьга дылы төһөлөөх булду бултууллара буолуо бултаабатыбыт дииллэр. Оннук ээ. Ол эмиэ баар суол. Баар суол олох. Ол иһин үс күннээх лицензия, икки күннээх лицензия күнүнэн төлөөҥҥүн Чыыһылатынан. чыыһылатынан аһа. Именно бу определенный чыыһылаатаххаҥҥын бултаан киирэҕин, бүттэ лицензия сабыллаалла. Эн еще батык лицензиян толордун, толорботун оттон уже киирэҥҥин. Свободно дьиэҕэ сылдьаҕын. Отчуттуон Отчуттаан биһаан. бүтэрдиэ. Ити ынырык элбэх харчы киириэтиннэ государствоҕа. Ол да харчынан дьэ бу кыылларбытын, экологияларбыт үлэһиттэрин барыларын хамнастааннар бу билиҥҥи үйэҕэ үчүгэй баҕайытык олордуо этилэр. Туох да качество оннугу манныгы токуйдаабаккалар эрэ. Дьэ ол харчынан кыыллары аһатыа этилэр бэйэлэрэ үлэһиттэр. Кимми даҕаны көмөлөһүннэрбэккэ, кими даҕаны обязывайдаабакка оннук-маннык баалларынан иһин хайаабакка, ыкпакка түүрбэккэ. Тэнник анаам лицензия туһугар. Эчи олох мечта. Баҕар мин олохпор баар буолуо. Лицензия вопроһа лицензия вопроһа дьахай больной вопрос Кырдьык оннук бу киһи барыта мин холобур ити эн эппит туоххар Мечтаҕар диэ. Мечтаҕар кыратык хөспөтүм диэн холобур биһи убайым территориятыгар бултуур территорията буолар. Онно тиийэрбитигэр 260 километр. Онно хаһан тиийиэхпитигэр дылы этэргэ дылы барарбытыгар кэлэрбитигэр үс-түөрт хонукпут таах бар. Онтон өссө онно илдьиэхпитин наада дии. Ону хаһан онно тиийэн бараммыт аны мууспут, маспыт, онтуйбут, мантыйбыт элбэх. Аны туран кини киэнэ били охотугу диэ буолан подкормочнай туохтары оҥорор ити солончак оҥорор тустуу сирдэри аһатар сирдэрин маннык туохтары оҥортуур ол онтуйбутугар аҥардас күммүт дьылбыт бүтэр бултуйбут даҕаны ахсааннаах күн дьиҥэр баар буо ол оннук эбии аһатыллар хайыныллар буолан Атын дойду-дойду араас-араас була холобура. Биһиэнэ бултуу иһи бу этэргэ дылы хотонун кэннэ буолан ол иһин чугас Бу центральный райоҥҥа ити эн этэриҥ уонна туртаска особенно улахан идеальный буолуон идеальный буолуон сөп. Уонна мин аныахпар итини бу местный туох диэххэ наслежный маннык холбуктуох. Ол онтуйуҥ быһаарара эбитэ буолуон быдан көдьүүстээх буолуо. Дьиҥинэн холобура Үчүгэй үчүгэй идеялаах эбиккин. Онтон мин холор бу бэйэм идеям биһиги элбэх киһи идеябыт ыттаах, докумуоннаах ыттаах киһиэхэ лицензия биэрэргэ диэн. Вне очереди биэрэргэ да. Аха. Ото туохтар прерогатива биэрэргэ биэрэргэ ол оннук ыттаах дьоннор эрэ ылалларын курдук. Холобур, Финляндияҕа иҥин тохтуулар дии. Ыттаах буоллаххына биирдэ эрэ лицензиялаах. Тайахха. Именно тайахха. Ол онтуйа эмиэ отон итиччэ кып-кыракый территориялаах сиргэ 80 000 тайаҕы бултанара Ата чи дьиҥинэн кыра кыраны эмиэ кыра биһи буолбатах. ол туоҕа ити ыттаах эрэ киһи диэн конечно ыттаах дьон биһи ол одеялабыт одеяланы тардына сатааһын баар булла эбэтэ. Оннук ба. Аха. Э, Онтон ол ол киһи баар. киһи барыта ыттаах бултуур буолбатах. Ону Ол техникаттан сылдьан бултуур эмиэ хайдах эрэ механыахпар. Мин бэйэм биир бэйэм төһө Биирин даҕаны үчүгэй куһаҕаны буолуо. куһаҕаны Ата чи хаамар буолбутум тох иһин. бары уоҕа ытынан бултааһын тоҕо хай ээ маннык өссө күүскэ хайдыаҕын туох мэһэйдиир диибин да. Ээ, Бары уоҕа срок охоты. диэ. Ага, срок охоты. Да. Сентябтан ноябрьга дылы бултуурун буоллар уже техниканан сылдьааччыларын Бүтэллэр. уже Сылдьыбаттар. былар баһаҕастар уже суох буолар. Суох буолаллар. Аха. Хайдахтаах Уже киирбэт. бултуохтарын бардахтарына ыт ииттиэхтэрин наада буолар. Хатыы Уже барыахтарын наада. хатыы барыахтарын наада буолар. Хатыы буолбатаҕына сылгыланыахтарын. Хатыы буолбатаҕына сылгыланыахтарын наада буолар. Түйүн эмиэ бу. Ити Оннуга. ити ити ба. Срок охоты. Да. Тыалар баалар. Тыаттан тохоот дьоннор. Ол Аха. үттэн хайдах докумуоннахтыахтарын онно харчы төлүөххэ наада. Ол ол куоракка таххар гына 100 километр барыахха наада. Э, Ыттарын, ону ыттарын кытта а, ол ону онно харчы төлүөххэ наада. Те, Не каждый человек выставлять будет собаку. Аха, аха. Ол ол эмиэ вопрос баар. Ол онно эмиэ вопрос баар. Туох да диэн этэр кыаҕым суох итиннэ. Ото Ону лицензиялар киирэллэр тухары. да, Үөлеккэ. ону лицензиялаарылар киирэллэр. Ди оннук же туох-туохха. Оннук же оҥорон бу кырдьык дьиннээх аны туран нэһилиэктэрин иһигэр, дэриэбинэлэрин иһигэр ол киһи ыттаах, ол ытынан бултуур киһини хайдах даҕаны бэйэтэ аҕалан биирдэ көрдөрдө даҕаны туйа дэһэп буолар ээ. Э, о, лицензияны Дьиҥэр, маннык дьиҥэр. кэлиэхтээхтэр. Ол лицензия укотуга диэлэргэ барыта туттуспала. Ээ, Куодалаах барыта. да. Ону холобур билигин билигин хөп көтүҥэ сылдьар лицензия. Если бу кэнники сылгаара бэрээдэктэн от ити холобур туонан дөрүбүөкканна холобур бу онлайн оо дьэ үчүгэйбит холобур иннэ элбэх киһи тиистэ холобур хаһан да тииспэтэх дьоннор үөрүүлэрэ көтүүлэрэ үрдээх тыылар. Ол быһа мэн эмиэ эттэ быйыл хаамай элбэх лицензияны ылбыт диэн. Хо, бу манна именно аҕаланнар Билигин билигин түҥэттахтар. ити Бу хаамай бу нэһилиэктэрин иһигэр табыгастаах түҥэтэннэр. оҕус түҥэтии буолла диэн. Кинилэр именно бу Түҥэтэ. нэһилиэктэрин эрэ иһигэр аҕаланнар түҥэтэннэр тигистэхтэрэ дии. Ол ыныраа уопсай туох Уопсайга буолбатах. Уопсайга суох. Уопсайга биһи кыайан кытта да кыахпыт суох. Wi-Fi-быт связьпыт эппиэттээбэт. Ханна эрэ киириэхпин наада, Майаҕа киириэхпин наада. Онно ровно 1 июля, августа от үгэнэ. Ким мантан ол лицензия кэрэтэ барыаҕай. Мин урут ол бырааттарбар найланан баран бэйэм бараалардым. Куоракка түҥэтиллэрдээн. Үс-түөрт хонукка эрдэттэн уочараттаах. Ол иһин тиксэр этим аны. Хатыылаан хайаан диye. Хатыылаан хайаан. Иһин аҕайахта тиксэ дьүтүм. Да он тоох баараларын Ээ, биир. биһини хуота иһин би бааралын бааларыттан санаабытын этэбит ба. Ханаабытын этэ. Булчуттар быһыытынан. Ханаабытын этэбит гынан баҕардар истиэхтэрэ диэммиттэн таһараатыы Бар тиийэ буолбатахта. тиийэ. Кимиэхэ эрэ арыйдаҕына этэргэ дылы власть придержащий киһи истэн ээ бу сөп идея эбит диэн ону ылыннахтарына бэрт буолуо этэ. Уонна уонна бу түмүкпүтүгэр туох диэн кэпсиигин? Оттон Ытынан бултуурбутугар хайдах туох туох үлэ барыан нааданый дуу хайдах дуу эн санааҕар? Ытынан бултуурга дьэ. Ытынан бултуурга та бары ытабыт үчүгэй буоллуннар диэххэ. Сайда турдуннар. Сайда туралларыгар притравочнай станциялар баар буолуохтарын наада обязательно республикаҕа. Хахата сайда сайдарын туһугар. Обязательно Сүппэтин туһугар. хас даҕаны притравочнай наада. Бүлүү бөлөхтөргө, Дьокуускайга, бу центральнай улуустарга, соҕурууҥҥу улуустарга обязательно хаста притравочнай станция баар буолуохтаах. Одьоо ол ону Хайда эмэ гынан тойотторбут истэннэр бу биһиги төрүт дьарыкпытын сүтэрбэттэрин туһугар үлэлэһэллэрэ туолар диэн баҕарыам этэ. Оннонно дьэн балар Тойоппут сайдар ини, сайда да туруоҕа, сайыннарыахпыт даҕаны. Тэһэ кыайарбытынан Тэһэ кыайарбытынан. сайыннараатыахпыт диэн. Чэ кэлээн дьүккүтэ ыалдьыттаабыкытын махтал. Эйиэхэ махтал. Эйиэхэ махтал көрсүбүккэр. Үөрэ-көтө көрсөн. Алло, таҕыста. Амжа, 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 амжа. Амжа, амжа. Амжа. Түһүүбэ бастакы хаалбата. Күдү билбэ. Амжа, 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 амжа. Билбэт үчүгэй халаан Мэн өрөһүт Даамбана маладьыас Биһаабына күндүггэ хаайдыбыт Бу каары дьэ билэн хаалара Хостон таһаараллар үһү Кэндэбиттэн таһаардым акаары кэлэн туппата дии. Улахан ыппын тутан бараммын таһаабыта. Куоттара кэбистим Уон өлбө. Амня, амня, амня. Амня, амня. Амня. О, дьакаары бүттэ.